So welcome everybody. My name is Robin Harding. I'm the Tokyo Bureau Chief for the Financial Times. Intimately knowledgeable about the design of some of the reactors at Fukushima, has gone on to a range of activities, is equally familiar with the design of some of the other reactors at Fukushima. The two men came to this club in the immediate aftermath of the Fukushima disaster in 2011 and gave a series of what I've reliably told were excellent, highly accurate and extremely well-informed presentations about what was going on at Fukushima at a time when there was great misinformation and misunderstanding about the state of the reactors. Recently we've seen the results of the robotic exploration of reactor number 2 at Fukushima. I think there's been a fair amount of both confused and accurate reporting in the wake of those explorations. I hope our guests will be able to clarify what really has been learnt and what has not been learnt as a result of those explorations. They will also be talking to us about their activities in relation to ongoing investigations by TEPCO as to the causes of the disaster at Fukushima and what is necessary to make sure it皆さんこんにちは。後藤正史と言います。Good afternoon. My name is Masashi Goto. 一つ訂正がございます。のデザイナーです。リアクターベッセルは田中さんの所長です。I was the former designer of the reactor containment vessel, to be more exact, while Mr. Tanaka was the reactor vessel designer formerly. それでは私の方から福島の現状についてお話をさせていただきます。So let me walk you through the current state of Fukushima. さまざまな原子炉建屋およびその周辺ですね、そういうところをお話ししようと思います。There are various issues, one of which is radiation exposure outside the building and the peripheral area. はじめにプラントのですね、周囲に今どうなっているかと申しますと、This is what the surrounding area of the ですね、各1万1000トンから1万5000トンあります。Currently, underneath the building from Unit 1 through 3, there is accumulation of contaminated water, the amount being 110,000 tons to 150,000 tons. ここを冷却するために冷却水が循環しています。11000トンか1万 Excuse me, the interpreter misspoke. Is 11,000 tons to 15,000 tons. And what is happening now is タンクが今の70万トンというのはその汚染水のタンクの量です。And that water is being stored in a contaminated water storage, of which the contaminated water accumulating underneath the building is not completely shut off from the outside world at all. また敷地の地下水を防ぐため、つまり外から地下水が入るのを防ぐために凍土壁というものを作ってきましたが、うまくいっておりません。There's also been an attempt to build what's called an ice wall to prevent underground water from coming from the outside into the compound. However, that effort has not been successful. 建物の中にこの使用済み燃料プールというのが上の日本語で書いてあってすみませんけど、左上にあるプールがあります。その中に使用済み燃料が1号から3号まで各入っています。If you see, if you have a look at this diagram on the upper, upper left hand of the building, there is what's called a spent fuel pool, which stores the spent fuel rods all through Unit 1 to Unit 3. 4号機についてはすでに使用済み。Been completed already. 実はプラントの中で一番の問題は
いまだに放射能が強いために、 Because of the high radiation level, people are precluded from entering the buildings. それが圧力容器の中にとどまっているもの、それと Which is molten fuel and parts of the structure. Some are within the pressure vessels. Some others are underneath the pressure vessel. わからないんですね。 Nor do we know what is happening on the floor as well. それで先日発表がありましたの下の方に入れようとしましたが、途中で引っかかってしまってうまく Inside the building, so that the robot would approach the bottom. 非常に放射線が強くてですね、最大値は600数十いうレベルの放射線です。 The environment in which the robot was introduced is still a very high radiation level, slightly more than 600 sieverts, which means that a human being cannot last for not even 1 minute, will not survive for a minute even. したがってロボットも放射線で一部故障したということです。 So which means that the robot too was broken or was affected, damaged by the radiation. ここに絵にありますようにロボットを入れたときに結局は途中で動かなくなってしまいまして、ロボットを回収できずにそのままコードを切って中に放置しました。 What happened with the robot is that it got stuck in the middle. It was damaged, and therefore, they would nor could they retrieve the robot either. So the cord was cut, and the robot is still there, abandoned. 結局これはデブリがどこにあるかを調べるためだ。 But that attempt again was not successful. 従いまして、この事故の原因との関係ですね、事故がどういうふうに進んだかということに対して一番問題になるのがこのデブリの在り方と are pretty much attributed, pretty much contingent on the state of the debris and also the state of the plant or of the compound of the building. らしくて、そのことよりもプラントの状況、事故原因との関係、これに集中すべきだろうというふうに考えられます。 In my view, what's required, it would be difficult right now to retrieve, to gather the debris completely. So it's more pertinent to find out what. はっきりわからない部分が疑問がいっぱいあるということです。 Determined. 津波で損傷した部分、あるいは地震でやられた部分、そこの圧力容器の逃がし安全弁が作動したかどうかとか、格納容器が For example, we don't know the details about the damage that was caused by the tsunami versus the earthquake. We don't know where the hydrogen explosion had actually occurred. The damage, the degree of damage was affected. Nor do we know the behavior of the containment vessel, the pressure part. We don't know what happened exactly. 実は、事故原因につきましてはこちら田中さんは国会事故調の委員でした。 Regarding the cause of the accident, and Mr. Tanaka, by the way, was a member of the NAIIC, the Diet Investigation Committee of the accident. 問題は国会事故調も政府事故調もすでにないということです。 The issue, of course, 問題がありますが、多分これは後で田中さんの方からお話があると思います。 that's one large issue, but I think Mr. Tanaka will address that later on. 事故原因の究明ということは、つまり、ある組織をちゃんと作ってですね、やる必要がありますけれども、具体的な内容としてはですね、先ほど申し上げたこともあるんですけれども、そういう原因がはっきりしないままに現在という状況にあります。
In order to investigate the cause of the accident, there has to be a central entity or central body which would spearhead that effort. However, in the context that we don't know exactly what has happened as to the cause, despite that, the Nuclear Regulatory Authority, in its readiness to restart the nuclear power plants, are beginning to consider permits for new facilities. レギュレーション、新しい基準について言いますと、地震の問題、それが一つあります。それは地震の設計基準、地震動の設定が甘いんではないかという点が一つです。Regarding new regulations that's been considered, I believe that the regulations for anti-seismic initiatives or facilities are not stringent enough. 地震の問題は様々ありますけれども、それはちょっと置きまして、There are several issues, many issues that are related to earthquakes, but I would like to set that aside for now. 福島以降の事故の中身、あるいは可能性、事故の可能性ですね、どうなるかという観点から見ますと、メルトダウン、つまり炉心溶融した後に水素爆発と、あるいは水蒸気爆発、この2つが典型的な 3% 水素の量ですね、水素の濃度ですね、が 13% 以上だと、爆豪と言います、デトネーションと言いますけれども、大きな爆発を起こします。When the level of the hydrogen exceeds, or the concentration level of the hydrogen exceeds 13%, then detonation would occur as a rule. また、冷やすためにですね、デブリを冷やすために水を入れます。そうしますと、水と溶融物が接触すると、水蒸気爆発の危険性があります。And water was poured in. When water is poured in to cool the debris, what possibly happens is that water would come into contact with the molten matters, and that would possibly, when rather water comes into contact with the molten materials, then possibly a steam explosion could occur. 水素の問題に関しましては、2つ装置があるんですが、水素の処理装置と、それは水素の再結合装置っていうんですけども、それとイグナイターという、これは、燃焼装置ですね、燃焼する装置。プロセス最初のやつは再結合装置、同じですね。There are two major equipments that are relevant to hydrogen. One is called the processing/recombination, hydrogen recombination equipment, and the other one is called an igniter, which is essentially a combustion equipment for hydrogen. この絵がですね、右肩に、水素の濃度を縦軸に時間でどうなるかという模式的に書いています。右の図ですね。グラフです。Please look at the right-hand side. We have the on the vertical axis hydrogen concentration, and the horizontal is time. 水素が増えていって途中で急激に落ちるところ、これはイグナイター、つまり水素を燃焼させて落とすわけです。There's a point when when the surge in the hydrogen would drop off suddenly. That's when there's something called an igniter effect, or essentially the hydrogen would ignite. 一番の問題は、燃焼させるということは水素がある状態で火をつけるわけです。The key issue is ignition means you're burning something when there's hydrogen. どういう状態かを把握して火をつけるわけですけれども、もしも推定しているよりも高濃度な状態で火をつけますと爆発します。Normally, the process is to, first of all, understand the state, what the situation before the ignition. But if the estimate of the concentration level is higher, is actually lower than the actual concentration level, explosion could possibly occur. つまり、機械というのは働くべき時に働かなかったり、逆に働いてはいけない時に働く。これがコントロールできないと危ないわけです。Machines
can overwork when it's not supposed to, and underperform when it's not supposed to. So what's necessary is to control the equipment, and when that's not done, it's quite dangerous. また、PAR と書いてますのが水素の処理装置ですけども、あれは非常に性能が低いです。あれ急に落ちてますけど、あんなに落ちません。PAR is the processing recombination equipment for hydrogen. It's actually not that good. 急激に落ちているけれども、あれは模式的なのでなってますけど、実際もっとすごく緩やかです。The decline is much more flat than what you see on the graph. It's not that steep in real life. はい。水蒸気爆発の話は PWR の場合には圧力容器の下に先に水を張ります。With respect to steam explosion, first of all, there's water at the bottom, water that's at the bottom of the pressure vessel. これは過去のいろんな研究からしてもですね、水蒸気爆発を起こさないという保証は全くありません。Based on past research, there is really no guarantee that there will be no steam explosion. これは自殺行為に等しいです。This is almost suicidal, in my view. 西日本の水蒸気爆発というのは火山に代表される、あるいは A typical example of a steam explosion is a volcanic 金属工場で起こる eruption or a metal factory explosion. しかもこれは起こったり起こらなかったりするという現象です。And it's unstable in term. It's an unstable phenomena. It may happen or not. もう一つだけ、Just one more point. 指摘とおきたいと思います。One more point I'd like to address. 航空機がこれ PWR の場合ですが、格納容器に突っ込んだ場合に If an aircraft どうなるかということです。 crashes into a containment vessel, this is what's going to happen. これを10のマイナス7乗パーイヤーですね、1年あたりの確率以下であれば無視してよいと、そういうことになっています。It is commonly said if the probability is less than 10 to the power minus 7 per year, then the phenomenon, the probability can be ignored. ちなみに日本の全原発が10のマイナス 8乗と、10のマイナス8乗より少し大きい値ですね、10のマイナス7乗よりも小さいように結果としてなっています、評価をすると。入原子力発電所の何がですか？確率です。事故の航空機が衝突する確率。And the probability that's collision probability ね。The probability that's assumed for all nuclear power stations in Japan is 10 to the minus power minus 8, meaning slightly lower than 10 to the power minus 7. That's the aircraft collision probability that's assumed. 時間の関係もありますので、代表的なことだけをお話ししましたが、最後に一つだけ、原子力ではディフェンス・イン・デプスという多重防護という考え方をとってますが、これが非常に問題が、特に日本では問題を含んでいると思います。In the interest of time, I would like to wrap up shortly, but just one final thought about the concept of defense in depth applied or employed by the nuclear industry in this country. I believe that this concept in itself is quite flawed, very flawed. 先ほど言いましたように、航空機がぶつかることとか、水蒸気爆発が起こることとか、確率が小さいと言ってそれを無視していることは、福島の時に安全に関してですね、福島の時にそんなことは起こらないだろうと考えたことそのままなんですね。つまり福島の事故をもう一度かみしめなきゃいけないということになるかと思います。The probability of an aircraft collision as well as a steam explosion, both ignored because it is considered neither of them are likely to happen. But looking back at the Fukushima accident, what happened to its safety, we need to really revisit the entire Fukushima accident to learn from it. Thank you. A very quick question to confirm.
さっと確認ですけれども。Are you suggesting that a steam explosion happened at Fukushima, or that it could happen somewhere else? 蒸気爆発が福島ですでに起きたとおっしゃってるんでしょうか、それとも他の場所で起きる可能性があるという。水素爆発は何回も起きてます。There's been several hydrogen explosions. 水蒸気爆発は起こしたという証拠がありません。少なくとも大規模なものを起こしてないのは間違いありません。As for steam explosion, there is no proof to suggest that at least a large-scale steam explosion had occurred. なぜならばマーク1型の格納容器なので床にプールがないんです、水がないんです。Because it's a Mark I type containing vessel, there is no pool at the bottom. Okay, thank you, Mr. Tanaka, and if I can ask you to keep your remarks reasonably brief so we have time for questions. Thank you. 質問の時間を置きたいので、できましたら何でしょう、早めにお願いしたいということです。これコンセント欲しいんだよね。日本語で書いてまずかったな。でも英語はいいですか？あれマイクはこれか。田中と申します。So this is Tanaka speaking. どうもお呼びいただきありがとうございま Thank す。 you very much for the invitation. 後藤さんの後を受けて私はですね事故の原因がですねまだ6年経ってもほとんど分かっていないというお話をしたいというふうに思います。でそのことFollowing Mr. Goto, I would like to first of all address the issue that 6 years since the actual accident, there's hardly any real truth that's been uncovered as to the cause of the accident. でそのことはですね例えば1号機はほとんど燃料が下へ落下してしまっていると、それに対して2号、3号はですねそれほどでもないというそういう差もあるわけですけど、そういう説明がきちんとまだできるような状況にはないということもあります。It is generally known that for Unit 1, most of the fuel has dropped to the bottom, while that is not so much the case for Units 2 and 3. But neither phenomenon have been explained properly to this date. それで私は国会事故調というところで国会の組織した調査団ですけど、そこの委員をやってまして、やっておりました。I was a member of the NAIIC, which was an investigation committee organized by the National Diet. わずか半年間の、調査でしたから、 It was only an investigation spanning only 6 months. それこそ本当にわからない状態のまま終わってしまったということが残念でならないわけです。It is really quite unfortunate that the investigation committee disbanded without really exposing or explaining much after the accident. 申し訳ないのは日本語で書いて日本語は
なんか皆さん自由に使えるんじゃないかって勝手に想像していたわけでもないんでしょうけど、不用意に日本語だけで書いてしまいました。ご So めんなさ much い。 remains unsolved, and I do apologize that the slides are almost are mainly in Japanese. I thought many of you, I believe many of you are quite fluent in Japanese. So please excuse me. 指しながらこれどうやって指すんです So か？ I'd like to use the pointer. 電池がない。この電池が。電池があんまりない。じゃあ今までこれはですね、この5年か6年の間にですね、今までどんなことが分かってどんなことが分かっていないのかという、そういうふうに書いてございます。 My first heading is what's been solved and what has not been solved during the past 5 to 6 years. それで東京電力はですね、現在でもまだ数十理解できないことが現象が起きているというふうに東京電力自身が認識していて、それの解明をやっているところです。 Tokyo Electric has admitted, TEPCO has admitted there are a few tens of unsolved mysteries still that they're currently working on. 本当に非常に基本的なことは分かっていないということが Not even the 強調しておかなければならない。ごめんなさい、すみません。Not even the most basic problem has been solved yet. 皆様は多分事故は津波によって起きたんだろうというふうに思ってらっしゃると思うんですけど、それは間違いではないんですけども、ごく真実の一部であってですね、それ以外のことが非常に分かっていないということです。 Many people believe that essentially the accident was caused by the tsunami, which is not a mistake by itself, but only part of the whole truth, and that is a major issue as I see it. それで国とか東京電力以外にですね、こういった4つのですねグループが独自に事故の原因とかプロセスの調査をしております。一つ一つ英語に訳してあげた方がいいでしょうかね。いや、いいです、いいです。4つって言ってください。Other than the government and TEPCO, there are 4 other investigation bodies that are currently working to resolve issues. The 4 I've listed here. で、今日主にですね、この一番上にあるですね、新潟県の技術委員会についてご紹介しながらお話ししたいと思います。 And I would like to highlight just the first one, which is a technical committee for the Niigata Prefecture. 新潟県のですね、原子力発電所の安全管理に関する技術委員会、新潟県の技術委員会というふうにこれからお話ししようと思いますけど、The full name is Technical Committee Related to Safety Management of Nuclear Power Plants in Niigata Prefecture. So I would just like to point to this Niigata Technical Committee activities. 新潟はですね、には世界最大の原子力発電所の柏崎刈羽原発というのがございます。 Niigata is where Kashiwazaki Kariwa NPP is found, which is really the world's largest nuclear power station. それも東京電力の所有物です。 Also owned by TEPCO. それでご存知の方も多いと思いますけれど、新潟県の前知事はですね、泉田さんと言いますけど、泉田知事は、福島の事故の解明ですねがきちんとされない限り柏崎刈羽原発を動かさせないと、そういうKariwa NPP will not be allowed to restart without a full investigation as to the cause of the Fukushima accident. それで、理由があってですね、あったんだろうと思いますけれども、泉田知事はですね、去年の秋の新しい知事選には出馬されなかったんですが、今度、米山知事という新しい知事もですね、泉田さんのラインを踏襲して、同じように非常に厳しい
態度をとっております。For one reason or another, Mr. Izumida did not run for governorship during the elections in fall last year. And Mr. Yoneyama, who succeeded Mr. Izumida as the new governor, is pretty much following the same policy, as strict as Mr. Izumida was regarding the restart of the MPP. で、そこのですね、新潟県の技術委員会ですね、これ技術委員会と言いますが、そこではですね、非常に東京電力のヒアリングをずっとやって、東京電力にとっては非常に一番多分今神経集中している委員会だと思います。The Niigata Technical Committee has for some time organized hearing sections for TEPCO officials, and I believe this is where TEPCO's efforts are most concentrated right now with the Niigata Technical Committee. でその下にですね、親の委員会のテクニカルコミッティの下にですね、6つの分科会がございます。The technical committee is the parent committee, under which there are 6 sub-committees or working groups. はい。それでその中の課題1というのに私は入ってて、ここはですね、地震動によってですね、重要な機器が損壊、ダメージを受けてないかどうかとか、そういうことをディスカッションするグループです。I'm member of sub-working group or subcommittee 1, which studies the effect of seismic motions on important or major equipments. で、この中のですね、一つですね、これここですね、4、この課題4ではですね、去年の2月、メルトダウンのですね、東京電力がメルトダウンを公表が遅れてしまったという問題が発覚してですね、大騒ぎになったと思いますけれども、あれはこのグループでのディスカッションが元になっています。And I also like to draw your attention to sub-working group 4, which addresses how information should be communicated regarding meltdowns and such. This activity was spurred by the delay on part of TEPCO to announce that meltdown had occurred, and this became apparent, I believe, in February of last year. それで、これはですね、東京電力が非常に恥ずかしい失敗をしているんですけれども、東京電力の言ってることは本当かどうかということでですね、さらに、合同検証委員会というのが設置されて、それで今それで、東京電力が言ってたことが妥当なことなのかどうか、本当なのかどうか、それこそフェイクではないかというそういうことをですね、今調べているグループがあります。TEPCO has embarrassed itself on several occasions, and that that became a reason why this joint verification committee was set up to look back and to revisit TEPCO's actions to validate whether TEPCO was telling the truth or not, or whether there was some degree of so-called fake news. それでこの話はですね、延々としていると時間がかかるので、これはちょっと申し訳ないんですけど、日本語の分かる方がいたらですね、説明していただくということで、先へちょっと進ませてください。メルトダウンの問題は先へで、Because of lack of time, I would just like to move on to other issues, and if you understand, if you'd like to look at this handout later about the meltdown press announcement delay, please ask someone for information. それでまず津波の問題、これはですね、国会事故調がですね、指摘した基本的に重要な問題なんですが、いまだに解決しておりません。Regarding the issue of about the tsunami, the NAIIC, the Diet Investigation Committee, has addressed this, but not everything has been uncovered as of date. でここでですね、ステーションブラックアウトですね、SBO
が津波によってもたらされた、津波が起こしたというふうに普通は理解されておりますけれども、1号に関してはそのことがですね、明確にそうだと断定できないという問題を抱えています。Generally speaking, it is believed that the station blackout (SBO) was caused by the tsunami. However, regarding Unit 1, that causation is not that clear. One cannot say definitely that tsunami has caused the Unit 1 SBO. で東京電力はですね、3月の11日、の15時35分に、津波がですね、東京電力の福島発電所を襲ったというふうに断定をしております。これはファイナルのレポートですね、最終報告書でこういうふうに断定しております。TEPCO has determined on its part that the tsunami had reached Fukushima, the MPP, at 3:35 p.m. On March 11th, and this was in the final report that they issued about the accident. ところがですね、実際は、これ英語で書いてあるんでお分かりいただけるかと思うんですが、15時35分ってこういうふうに、ここに15時35分、これ津波の波形を測定している機械があるんですが、その記録です。そうすると15時35分に確かにですね、大きい津波が来てます。で、あまりにも大きいので、これは計測器が壊れてですね、これ以上は取れてないんですが、ここに大きな津波が来ていることは分かると思います。What you're seeing now is actually in English, but it's a waveform chart. There's an equipment that measures the wave shape or waveform of the tsunami, and for sure there is a very large peak, a very large wave at 3:35 p.m. But at that point, the measuring equipment broke down, and nothing was measured after that point. そうすると一見ですね、これが15時35分です。それから先ほど言いましたように、東京電力は15時35分に津波が着岸しているというふうに言っているので、一見これで正しいように思えます。Because the measurement read 3:35, TEPCO concluded that the tsunami had reached the shore at 3:35, and yet everything seems fine. ところがですね、場所がこの15時3、この波高計、津波の記録をしている機械が設置されているところはここです。But where the wave height meter, the measuring equipment was set up, was here. At this location, 原子力発電所から 1.5km 離れていると。which is 1.5 kilometers away from the nuclear power station. もうここで間違えております。それで There's already inaccuracy here. 我々の計算ではですね、これはこの計測器が設置されているところから原子力発電所まで到達するのに大体2分以上かかるというふうに報告で。NAIIC, the Diet Investigation Committee, has determined that it takes about 2 minutes for the wave to move from where the meter was set to where the nuclear power station is. そうしますと、SBO はですね、実は15時36分、1号機に関しては36分ぐらいに起こっています。から7分にかけて起こっています。The station blackout for Unit 1 occurred at 3:36 or so. This is for Unit 1. ということは、津波が到達する以前にですね、1号機が SBO に入ってしまったという、そういう可能性があるんです。Which gives rise to the possibility that there was a station blackout triggered at Unit 1 even before the tsunami reached. なぜそうすると何のために、どうしてですね、何が起きて SBO が起こったかという問題を考えていかなきゃいけないという問題を抱えています。もしそうだとすればですけど。Which begs the question why an SBO had occurred then at Unit 1. それからもう一つはですね、Very quickly. いや。One more point. もう一つはですね、1号機原子炉建屋の水素爆発。この問題もわからないんです。Many things are not clear about the hydrogen explosion at Unit 1 either. これに関しては後でご質問があればですね、英文の私が一昨年オーストリアで発表してきた論文が英語で書かれてますので、それでお示ししながらご説明できますが。
If you're interested about this issue, I presented a paper about the hydrogen explosion 2 years ago in Austria, which I would be happy to share with you. で、これはですね、急ぎますけど、And I will rush through this one. 1号原子炉建屋の4階がですね、水素爆発を起こしている可能性がございます。There's a possibility that a hydrogen explosion occurred on the 4th floor of this building. そこは有名なですね、Of the nuclear reactor building. 原子炉建屋です。はい。そこはアイソレーションコンデンサーっていう IC というもののパイピングシステムが置かれているところで The す。 4th floor is where the IC piping or the isolation container piping is installed. いや、アイソレーションタンクス。タンクスとおっしゃった IC とおっしゃったので。それはアイソレーションコンデンサーっていう、まあいいです。ごめんなさい。OK。Not isolation container, but isolation condenser piping is そ installed こ on で the ですね 4th floor. はい、ごめんなさい。それでもしそこで爆発をしていますと、4階で爆発をしていますとですね、配管がまあ一つの可能性ですけど、ラプチャーして、でそこから水素が漏出して4階で爆発を起こしたという可能性があります。So what could have happened is the piping for the isolation condenser could have ruptured, and the hydrogen may have escaped and causing a hydrogen explosion on the 4th floor. それで今、東京電力はですね、その可能性があるのかないのかということで、一応、新潟県の技術委員会の中で、こういうシミュレーションを、水素爆発のシミュレーションをやってですね、それが起きたのかどうかということを検討しているところです。TEPCO is studying the possibility of this hydrogen explosion on this floor within the framework of the Niigata Technical Committee. そのポイントだけちょっとここへ英語で書いてありますが、もし、水素爆発が、the hydrogen explosion might have first occurred in the 4th floor, not in the 5th floor, and then instantaneously triggered a much more large-scale hydrogen explosion in the 5th floor. This is the conclusion of the problem. So, それで、まあこういうことが、こんなことがですね、今、新潟県の技術委員会で、議論をされているところです。So those are the issues that's been addressed by the Niigata Technical Committee. ごめんなさい。それでもしそうであるとですね、the possibility may surface that the IC piping in the 4th floor might have been broken by the earthquake jolts ということです。以上です。Okay, thank you both very much. We'll now move to questions. I believe we can go a little bit over time for questions. Is that right? Okay, we can. So questions from the working press first. Take gentleman here and then Calvin. 報道陣から And please identify your name and your affiliation. お名前と One question only, please. And then 一 we'll... 問でお願いします。 My name is Crowell, and I'm with Freelance Writer. フリーランスジャーナリストのクロウェルと申します。 If you could enter the 1, 2, and 3 units safely, what would you like to look for to explain certain uncertainties about the accident? 事故について、未だについてもある不確かさの、解明を行う上で行うために1号機、2号機、3号機に安全にもし入れるとしたら何をお二方は探されますか？もしという過程で言えばですね、当然原子炉建屋の中に入って、さらにですね格納容器の中まで入りたい、ロボットの代わりに入ってみたいと思いますね。それで何を探すか、何を？それはデブリの状態を見たいということです。I would like to, hypothetically speaking, if I'm able to enter the reactor building and the containment vessel in place of the robot, I would like to investigate the state of the debris inside. でもそれはですねできない話なので。ですが特に2号、3号は非常にアクセスが難しいです、人の。However, currently there's very little likelihood that a human being can access units 2 and 3, particularly. はい。で1号に関しては実際に私入ってきています。I've actually entered unit 1 though. でこれなんかがそうですね、ものすごい状況になってますけれども、これはこれというのはこれというのはですね
ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。今お見示しします。実際に入った写真がこれです。I'm now showing you pictures that I took when I was inside Unit 1. This is from Unit 1. これが私です。ピンクのマスクをしているのは。I'm the one with the pink mask. こんな状態です。This is what it looks こ like. れが今言いました原子炉建屋4階、1号機の原子炉建屋4階の状態です。This is what the fourth floor, floor 4 looks like for Unit 1. こんなひどいことになっています。It's a disaster, pretty much. で、これはですね、どうしてこんなことが起きたのかということが分かっていないということです。And で the key issue is that we still don't know why this happened, why it looks like as it is. でこれでもですね、かなりの被爆をするんですけれども、これで調査時間はですね、15分でした。And それ以 because 上は of ダメという。 significant radiation exposure, we had to limit our time there to 15 minutes, and no longer. ごめんなさい。で結局こういう異様な光景をですね見てですね、4階で何かが起きているということを感覚的につかめるんですけども、こういう状態ですので、この下に配管が埋まってるんですね。私が見たいのはさらに配管なんですが、デブリを避けると被爆しますので、それもできないという、そういう状態です。So it's clearly unusual. The situation is abnormal, and something must have happened on the fourth floor. We know that intuitively, but because of the piping that's embedded, and デブリが下にある、配管の下にデブリ。配管の上にデブリが。So there's debris on top of piping, and piping is buried under the debris. So I could not investigate further. I was not able to investigate further. 私はじゃあ1件だけ。 Just one point. 2号機の格納容器は明らかに下の方で損傷しています。その場所が知りたい。これは早く知りたいんだけども、いまだに全くわからない。この格納容器を設計する立場としては非常に困ったものだという状況です。I would like to understand. I would like to know where the damage is on the floor on the bottom of the containment vessel for Unit 2. It's clear that there's some damage, but we don't know where exactly. And this is really a concern for me as a former designer of containment vessels. Thank you. Calden next. Thank you. Khaldun Ansari, Panoramic News. Simple question. Mr. Prime Minister Abe said the nuclear crisis in Fukushima is under control. What is your comment on this? Is it really under control? And if not, why? Thank you. コントロールだと総理おっしゃったんですけど、何かコメントがありましたらお願いいたします。確か首相がそう言ったのは、リオのオリンピックの誘致とかけて、ブラジルかなんかの方、どこかで海外で言ったんだと思いますね。東京のオリンピック誘致。東京のオリンピック誘致のためにですね、海外に行ってる時に話をして。If I remember correctly, the Prime Minister made that statement somewhere abroad at the event trying to invite the Olympics to Tokyo. 日本では聞かない話でしたね。We never heard him make that comment in Japan. あれはフェイクですね。I would say that's fake. Yes, why? Do you want to clarify なぜ any further? そう思われるのか教えてください。あるいはなぜそう思われるかって、What's the damage? どういう害があったいやダメージはないと思いますけど、コントロールはされてないのは誰にも分かることですよね。I don't think his comments created any damage, but it's clear that the problem is not under control to anyone. あの頃はですね、まだ汚染水がですね、1日400トンぐらい、800トンぐらいのうち400トンぐらいがですね、どんどん増えていく、そういう状態です。それをどうやってですね、その放射性物質を除去していくかということにまだ全然
目処が立ってない時期でした。Back when when the Prime Minister made that statement, the situation was such that the contaminated water was increasing by 400 tons 1日あたり per day. So that water is radioactive, and there was no clear solution as to what to do with that radioactive substance. 現在でもですね、コントロールができているという人はあんまり専門家ではいないと思います。I don't think among experts there aren't that many people who would consider the situation to be under control right now. だからほとんど多くの人がみんな話を聞いてですね、びっくりしたということだったと思います。And I believe many people were quite surprised to hear that statement. 困ることはですね、ああいう方がああいう発言をするとですね、それが嘘が本当に聞こえてしまうという何度も言ってるうちにですね、そういうことがあって、慎んでもらいたいという僕は思ってます。If there is damage by that statement, created by that statement, it would be that someone of his stature, position, making a statement that like that would render what is actually a lie to be truth by simple process of repetition. 首相がですね、言ってるもう一つ重大な嘘と言っていいと思いますけど、ございます。And if I may use the word lie, there's another significant or major lie that the Prime Minister has stated. もう繰り返し言ってることがあります。This is a statement that the Prime Minister has repeatedly made. そのためにもう誰もですね、それを疑わなくなってるんじゃないかとさえ思います。To the extent that I think nobody really doubts that statement anymore. それは新しい規制基準が世界最高レベルだということです。That is that the new regulatory scheme, the new regulation is world class. とてもそうは思えないということです。Which I don't believe at all to be true. Okay, we had a question over in the far table next. 遠い方のあちらのテーブルの。It's Langan at Asia Times. Asia Times のものです。The question about the earthquake doing damage and not the tsunami that Mr. Tanaka made. Right after the disaster, TEPCO and NISA were very forthcoming in saying that it was the tsunami that caused this disaster. The inference being that if it was the earthquake, you'd have to radically change all of the safety standards for every nuclear plant in Japan. So, is that what you're saying? Is the first question. And secondly, if I can just slip it in, if that's the case, then which reactors would you say should be permanently shut in Japan, or should they all be shut? Thank you. それとも全発電所をシャットダウンすべきとお考えでしょうか。安全基準をガラッと変える必要があるのかということですね。まずですね、その問題は非常に重要なんですけれども、まず津波でなければ地震なのかっていうこともですね、はっきりしない、それ以外のこともあるかもしれない。You raise an important point, but the issue is, if not the tsunami, is it the earthquake? And that is still actually a question mark. There may be other reasons. それは例えばですね、一水ですね、原子炉建屋の一番地下の方にですね、海水が何かの形で地震直後に入ってくるとかっていうこともあり得るんですね。そうするとそういうようなことも考えていかなきゃいけないし。For example, it could be that seawater possibly coming in, seeping to the bottom of the reactor building, may have been a cause of some problem. それから海水を取り込む配管ってたくさんあるんですけれども、冷却のためにですね。And there are many piping systems or pipings that are there to intake seawater for cooling purposes. でそういうものがですね、そういうのは耐震には非常に弱い、配管です。And the piping system is generally vulnerable to earthquakes. それで応力腐食割れっていうんですけども、そういうような
ものでですね、SCC ですね、そういうのですでに腐食してですね、応力腐食割れてはちょっと違う表現をした方がいいかもしれないけど、とにかく腐食しやすい配管、それがですね、地震の揺れと合わせて、壊れてしまうと。それでそのため地下が一水をするというような、海水で埋まるというようなこともあったかもしれない。この辺はですね、現地に入れないので見ることができないということです。Due to the phenomenon of stress, crack, and corrosion, SCC, at least it's possible that the piping was affected or corroded, and together with that, the corroded piping together combined with the earthquake may have ruptured or damaged and causing seawater to seep in to the bottom of the reactor building and the floor being completely inundated by seawater. This is just a possibility since no one can actually see it. It's not visible right now. Right. それでこの写真をちょっと見ていただきたいんですが、Please have a look at this picture. 今ご質問になったことと、これはまた別の意味で関係をしているということです。It's slightly relevant to your question in another sense. もしこれがですね、4階で爆発が独自に起きているとするとですね、水素爆発が独自に起きているとすると、If a hydrogen explosion had occurred on the fourth floor separately, ここで水素爆発が起きたとするとですね、水素がどこから供給されたかという問題があります。if there was a hydrogen explosion, then the issue is where the hydrogen came from. で、ここにはこのタンクが2つありますけど、 There are two tanks here こ on の this floor. このタンクはですね、原子炉が事故の時に動かして冷却をかけようとしたタンクですね。These are tanks that were moved to be cooled shortly after the accident. 途中で動かなくなりましたけれど、これは原子炉と直結しています。The tanks they were only able to move the tanks so far. But the key point is that the tanks, 両方のタンクですね。Both tanks are connected to the nuclear reactor. それで、水素が原子炉の中で発生すると、ここの部屋に、直接入ってきます。But when there's hydrogen generated within the reactor, then the hydrogen would filter or would come out to this room directly. それで配管がですね、もしここにその配管の中に入ってここまで導かれてきますので、配管がですね少し壊れていると、そこから水素がずっと非常に高温の水素がここに充満をします。And hydrogen is fed to this room from the reactor through the piping system. But if there's a rupture anywhere or a crack in the piping, then hydrogen would escape and fill this room with hydrogen. 私はこういうことが起こるとですね、もしそれがそうだったとすると、これが気になってるんですね。これ This worries me. Related to that, this is something that worries me. ここにですね、雨のraindrop-like pattern っていうのが見えるんです。これがここにですね、白い筋となって。We see streaks or raindrop, what I like to say raindrop-like patterns. これ何の上ですか？これはね、IC タンクの表面です。On top of the IC tank, the isolated condenser これですね。これはよく温泉の中に行くとガラスに水滴がつく形でよく似ています。This is like an onsen, a hot spring when we have vapor attached to the glass facilities. で、これはですね、このパターンはですね、かつて事故の時にですね、ここが非常に蒸気が充満した可能性を示唆していると私は思っています。I believe this implies that there was much steam accumulating in this room right after the accident. それでもし私が考えているようなストーリー、つまり配管が破裂して損傷って、そこから水素と水蒸気が出てきて、それでここに水素が出て、それでその後冷えていくとこの水滴になる。そうすると湿度が下がって水素爆発が起きると、そういうことが
起きたんじゃないかというのがこういう私の推理ですけれど。The scenario that I am assuming is, first of all, there was some rupture in the piping, releasing hydrogen and steam, and when they cool down, it vaporizes, and when the temperature drops further, that would cause a hydrogen explosion. That's my assumption right now, seeing what I saw. そうですね。それでこういうことを今新潟県で今一生懸命東京電力と議論をしているんですが、 All of that is currently being addressed intensely by the Niigata Technical Committee with TEPCO. Yes. で東京と、はい、はい、まあそんなことです。それで結論から言いますと、もしこういうことが起きていると、地震による配管の損傷ということがそういう問題が浮上してきて、ご質問のようにですね、重大な問題になるというふうに私は思っています。So the conclusion is, if there was a rupture, a crack somewhere, that would have been caused by the earthquake, raising other serious issues as well. Just to try and get to Peter's question, if it were the case that the damage were caused by the earthquake, not the tsunami, what does that imply for other reactors in Japan? 日本の他の発電所にはどういう意味合いがあるか教えてください。ですね、私が言いたいのは、津波がなくてような地震だけでこうなったということを主張しているわけじゃないんですね。ですからそこを間違えていただっちゃ困るんですが、それます。My main point is, so that there are no misunderstandings, I'm not saying that the earthquake alone caused damage in lieu of the tsunami. 津波というのは非常に大きな役割を果たしています。Tsunami no doubt had a significant role. しかしですね、耐震設計という意味で、十分ではなかった可能性もあるということを私は言ってるわけです。But I'm also saying that the anti-seismic design of the power stations were inadequate. それから事故はですね、津波なしでも起こりはうるわけですね。And I'm also saying that without the tsunami, the same accident possibly would have occurred. そういうごめんなさい。それでそういう意味ですから。津波以外に起こる可能性としてやっぱり地震だけで大きな重要な配管がラプチャーするなんていうことがあるわけですから。So even excluding the tsunami, just the earthquake alone could possibly cause a major rupture. 地震の問題から目をそらしてはいけないということを私は言ってるわけです。I am stressing that one should not neglect or ignore the issue of the earthquake. Okay, thank you. I'd like to earthquake and tsunami, and what happened in the meltdown in Fukushima Daiichi. We're still enjoying lives in Japan. メルトダウンがあったにせよ、福島の事故があったにせよ、その暮らしとしてはね、未だに日本は。So just think of the the balance. I think restart. I'm pro nuclear power generation. Restart of the nuclear plants much more beneficial than worrying too much about the fact-finding or the. So I'm not going to deny that, but the restart of the nuclear power generation is very important, don't you think? 日本では再稼働はやはり大事な問題ではないでしょうか。再稼働という問題は、安全性の問題と経済性の問題に大きく見て分かれます。The restarting of a nuclear power plant has two dimensions or two issues. One is safety, the other is the economic side of it. 先ほど話ありますように、事故原因がどうかということがですね、一つあるんですけども、事故原因というのは一つじゃないんですね。いっぱいある。As I stated, we need to investigate. The cause of the accident is important, but it's actually not just a single cause. There are multiple factors contributing, giving rise to the accident. 例えば水蒸気爆発の話でいけば、福島で大規模に起こってないかもしれない。しかし物理的に起こりうるんです。起こらなかったのは偶然に過ぎない。なのになんで再稼働ができるんですかっていう問題です。So, for example, with respect to the hydrogen explosion, it may not have been on a massive scale in Fukushima, but there's still that likelihood
in Fukushima for hydrogen explosion to have occurred. So how can we restart when we don't know everything about that? 絶対安全というのはないと There いうのを is よく言います。 no such thing as an absolute safety, one like to say. 当然ですけども、では原子力発電所で大規模な事故が起こったときに確率は小さくても起こるということはある組み合わせで必ず起こりうるんですね。その時にその被害の程度がどこまでかということが断定できるならばまだコントロールといいますかね、話もできるんですけども、どこまで被害が広がるかわからないんですよ。福島でも現実に3000万から4000万の人が避難する可能性が現実的にあったわけです。そのことを私たちは忘れてはいけないということになります。The likelihood for a major accident to occur at a nuclear power plant was actually said to be very small, but a combination of different factors did cause the accident possibly and caused much damage. But what we don't know is the degree of damage that was caused. And as long as we don't know the degree of damage, one cannot say that the situation is under control. There's a lot about the damage that we're not aware of, and we shouldn't forget the fact that there was a possibility for 30 million to 40 million people to be forced to evacuate shortly after the accident. 現在原子力発電所に頼らなければいけない理由というのは、現実に今電力会社が持っている発電所燃料、それを動かさないともったいないと、そういう意味で経済性の問題があるというレベルであって、長期的には原子力発電所が高いというのはほぼ間違いないだろうと私は思います。再処理の問題、それから使用済み燃料の問題、それから特に事故の収束を考えますと、とんでもない高いものになるというふうに考えます。In the short run, it makes economic sense to restart nuclear power stations, maybe, because of the fuel that TEPCO already owns has to be moved somewhere. Otherwise, it's wasted. But in the long run, I believe that nuclear energy is ends up being incredibly expensive. Reprocessing is costly. How to deal with spent fuel is costly, and how to resolve the accident is going to be very costly. Okay, we're running out of time, so I'm going to take a bunch of questions now. So, gentleman back at this table, then lady here, gentleman here, and Peter again. Süddeutsche Zeitung Neidhardt, a question of to Mr. Tanaka. You several times said that the piping of the IC may have been corroded. Don't you think TEPCO should know if they were corroded or not, the pipes? Does that mean they don't tell, or did they neglect to check if those pipes have been corroded? 否定しているのか、それとも腐食しているかどうか確認しなかったのかっていうのが1問目で、次の質問に参ります。AP 通信の山口です。今日はありがとうございます。先日2号機に入ったロボット調査のことに関連してお聞きしたいんですけれども。I have a question about the robot that was in Unit 2 the other day. 発表された結果が出た範囲で、例えば降線量が認められた場所ですとか、画像をご覧になって今のデブリ燃料デブリの状況に何かそのヒントになることがあったかどうか、それからこれしかできなかったですけれども、燃料取り出し今年の夏までに方法を決めることができると東電の方では言っているようですが、本当にそうなんでしょうか。それと、ロボットを使った調査の、今のやり方で本当にいいのかどうか、もっとその賢い経済的で効率的な方法があるとすれば、もしあるとすれば教えてください。Okay, and there was another question somewhere in the middle. I should probably interpret that question into English. So regarding about the robot that was in Unit 2, did you see anything in the announcement that would imply the state of the fuel debris where the dosage rate is still high?
First, that's the first question. Secondly, do you think it's still possible for them to go through with the spent fuel retrieval by summer this year, as they said they would? And thirdly, is the current use of robotics appropriate, or does it make economic rationale for them to do it that way? Is there a more effective way to do it? Okay, thank you. Yes, there's a gentleman here. John Boyd, freelance. When TEPCO conducted a couple of recent robot investigations, the robot was going along the rail and the radiation blackened or darkened the cameras and they had to withdraw the robot. At that point, apparently at the rail area, the radiation was particularly high. Do you have any ideas why that would be, given that it was not directly under the reactor, but on the rail approaching the reactor? なぜ原子炉の下でないのに、その原子炉につながっているレールで光線量だったか原因は考えられますか? Okay, any more questions? Yeah, Peter, last one. Oh, gentleman in the back as well. The laws of probability say that if you keep running nuclear power plants around the world, there will be another accident. The former head of the Nuclear Safety Agency in the United States, Mr. Jackson, he said that from now on, nuclear plants, if there is an accident, they have to be built so that the accident is contained within the plant itself. The defense in depth that you referred to earlier. Can that, as nuclear engineers, can you say, is that economically feasible? Thank you. Last question. Hi, I'm Toby Marshall from ZDF TV, German television. I just came back last week from a tour inside 1F. We were told by TEPCO that the ice wall is actually working. However, they're leaving 5 slits open on the mountainside to allow water to continue to flow. Because if they were to stop the groundwater flow, there's the chance that the present out because of holes in the basements. 揚圧がかかってないと、その地下水が外に漏れて、その地下に空洞ができてしまうという可能性が示唆されました。Given that robotics, it looks like it won't work, it's going to be many decades before they can retrieve the fuel. ロボットがうまくいっていないということは、そのデブリを取り出すのに数十年単位かかる見込みだろうと思います。So they have to keep the water flowing all this time, apparently. 水を流し続けることに、循環させることになるかと思います。What are the chances that the concrete over the decades that 数十年経つと of the containment is going to degrade to the point where we're going to have very significant groundwater contamination? Thank you. 格納容器のコンクリートそのものが劣化して地下水の相当なその汚染が起きる可能性はいかがでしょうか。どう思われますでしょうか。So we have 7 more minutes. Could you answer all of those as best you can, but please focus on the results of the robot exploration, because that's the biggest theme of today's press conference. Thank you. 探査の内容が一番皆さんのご関心が高いので、そこに焦点を当ててなるべく簡潔にお願いしたいと思います。できれば。それではロボットにつきましてはですね、まずカメラが、放射線でを防護できないんですね。普通シールド、放射線を防護するのにシールドすればできるんですけども、カメラがあるとそこから放射線入っちゃいますから難しいんですね。それが一つ。それと、光線量でダメな時には短時間使ってるわけですけども、今回からで分かったことは 1,2 時間経ったらもうダメになるわけですね。そうするとダメになったらまた次を作ってやるという、なんていうかロボットを繰り返し使っていくことになる。そうするとどんどん違った機能の持ったものを入れていくわけですから、いちいちやらなきゃいけない。
多分ですね、これは永久にそれが続いていくだろうと思います。現在においては多分そのやり方ではダメだろうと、抜本的にもう一度考え直す必要があるのではないかというふうに私は思います。それが一つ。それと、ちょっとよろしいですか。はい、the robot could have they could have avoided exposing the robot to radiation by putting a shield on it, but because the camera they couldn't shield it, and the robot could only stay there in that environment of high dosage for about an hour, and which means that robots must be the robot must rotate continuously, which makes it unfeasible, not feasible for that method to work. なぜ高線量だったかというご質問だと思いますけど、それは次の話ね、高線量のところがあるっていうのは明らかに何らかの形でどこかにデブリがあると推測されるんですね。ですけどどういう状態からわからない。To your question, why that rail part, that environment was of high dose, suggests that there was some kind of debris around it, but we don't know exactly in what state. そのなぜかというと、圧力容器からデブリが出るときにどういう状態で出たか分かってないんです。What I'm saying is that it is unclear what the state of the debris was when it came out of the pressure vessel. 東京電力はそのまま下に落ちてると言ってるけども、少し高圧でボッと吹いたらいろんな方に飛ぶわけですね。TEPCO is saying that all the debris went downward, but at a high pressure in a high pressure environment, debris could have scattered elsewhere as well. What were the other questions? So the potential for removing the debris, TEPCO's plan? 今年の夏までにデブリを取り出すという計画は実際的でしょうか。夏までにですね、デブリどういうふうにやるかっていう計画を立ててたわけです。で、今回それをどういう状態にデブリがあったらどう方針が出せると、そういう関係ですから、多分今のままもう一度元に戻った格好ですから、そのまま計画ができるというふうにはちょっと思えないんですね。つまり今のやり方、ロボットのやり方ではないやり方、あるいはロボットのものすごくドラスティックに変えたやり方、それをもってもう一度やって初めて状態が把握できたらその次のステップになる。だからこのままいくというのはほとんどありえないというふうに思った方がいいんではないかというふうに思います。In response to your question whether it's feasible for TEPCO to move ahead with the plan to remove debris by around summer this year, that assumed the premise was that they understand the state of the debris, but with that attempt failing, I don't think it's conceivable at all that they will be able to do that this summer. Unless they change drastically the way they use robots or use other means, they won't be able to understand what the state of the debris is. Okay, I think 1 minute for Mr. Tanaka, and we're going to have to wrap up. 田中さんにあと1分だけ。1分でお話をして、SCC、ストレスコロージョンクラッキングの話があったと思いますけど、私はですね、IC パイピングで SCC が起こっているということは言っていません。それは IC、さっき SCC とか、あるいは単なるコロージョンというのはですね、その地下に埋設されているですね、配管、海から水を取り込んでくるものの中に起きた可能性があるんでないかということを言ったんですね。Regarding the SCC, the stress crack corrosion, or at least the corrosion, I didn't attribute that to the IC piping. I meant that there is possible corrosion to the underneath piping, which is used to draw in seawater from the outside. Okay, very quickly. 先ほどのご質問の中の特に大事だと思う質問なんですけど、どこまでプラントが安全にできるのかっていう議論です。Another important question about how safe a plant can be or can be made to be. これは実は原子力発電所の
設計の一番元まで戻ります。This goes to the very starting point of designing a nuclear power plant. もともと事故があったときに格納容器で放射性物質を閉じ込める、これが設計でした。The design was intended to contain the radioactive materials within the containment vessel. 炉心溶融を起こすと格納容器も壊れてしまうのでベントすると。When there's a meltdown, the containment vessel would also be damaged, so that's when venting would come in. しかもベントだけではなくて炉心溶融を起こすと、先ほどお話ししましたように水素爆発、水蒸気爆発、あるいは再臨界とかいろんな形の事故があり得ます。Not just venting, but with meltdown, there are many other likely possible accident scenarios like hydrogen explosion, steam explosion, and recriticality. 大体格納容器は炉心溶融に対しては全く設計で考慮してなかったものですから、それで持たせろというのが無理があります。この場合ということですか。福島の場合もそうですし、これからじゃあ炉心溶融を起こさなければなんとかなりますけど、一旦炉心溶融を起こしてしまうようなものであれば、多重防護で後やろうとしてもですね、無理があるということです。The containment vessel across the board, generally speaking, are not designed to be fail-proof during a meltdown. So there's a stretch to the idea of defense in depth, and not just in Japan, but anywhere. 100歩譲って、もし今日本でプラントをですね再稼働するための条件として考えるならば、少なくとも格納容器が防護できることを保証しないと、こんなものは危なくてですね、福島と同じことを起こすということを私は心配しているわけです。As a compromise, I would state that if Japanese nuclear power plants in Japan must be restarted, then the containment vessels must have defense mechanisms against a meltdown. Unless we have that, another accident like Fukushima is likely to occur, which is just much too dangerous in my mind. Last sentence, really. 実は東芝ウエスティング問題がありました。あれが何かというと、実は事故に対してですね、安全性を高めることのためにですね、あれだけ工事費がかかってなるわけです。これがやっと分かってきたわけです、現実がですね。ですからそこの本当に原子力というのがどういうものであるかということをもう一度見つめ直す必要があると私は思います。The Toshiba Westinghouse issue that came about we finally know what they were doing to enhance the safety because of the accident. So my point is we need to revisit exactly how a nuclear reactor should be built, or how nuclear power plants should be built. Okay, we really must wrap up there. So thank you very much indeed to our guests, Masashi Goto and Mitsuhiko Tanaka. Thank you, and this press conference is adjourned.